Tay maniraman ngay kararagan, dagiti mangipaay ti misa pagyaman, ni Mr. and Mrs. Ricardo Rivera, Flor de Lisa Benitez, Delia Jeronimo, Mr. and Mrs. Feli Sabaot and family, pagyaman, the Vilma and Ronnie Austria, ti Pamilya Sena, Victoria Aluyen, isa pagyaman, ti panagkasangay, Ricardo Rivera, Ryan Lord Rivera, Blessed Regina Rivera, Mr. and Mrs. Ruben Amano and family, pagyaman ni Natividad Kulong. Pastapay ngay tayraman ngay kararagan, dagiti minminatay, Aurora Claudio ken Amado Kulong, Mario Emilia, Pedro Rodolfo Domingo Tolentino, Arnolfo ken Roberta Amano, Florencio Kudjamat, Leonora Kudjamat, Antonio Kudjamat, Dominador Rivera, Fredelino Rivera. Tumakder tayo. Ay ko'y tiyagaw, ngay naramit di ako. Umay kayo, nagrasa kayo, na kayo aming naumili, hintay aming iiri, niyaya ninyo sa lasuni, tuyang gawa na hili, kay ko'y tiyagaw, kay naramit di ako. Umay kayo, nagrasa kayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at Apo mga kayo. Nakapsat itirad na Santo na Misa, iraman tayo pa, ikararagan ti pagyaman, ti panagkasanay, ni Reverend Father Danilo Martinez, ni Reverend Father JB, kastamot ni Nestor, kastamot ti pagyaman ti Macosi family, ken panay karkararag ken ni Ricardo Senior. Kakapsat itangal daw, rambakan tayo, nga ilagip di Santo Domingo, may sa apadi, nga laing mangiwaragawag ti sao ti Diyos, pinili natin kinapanglaw para kadagiti tao. Dawatan tayo ti panangibaba at nasapay kuma, tamapili tayo mat tinadyusan nga galat, para iti panagsanto ken panakaisalakan tayo. Tapno marot na ikari tayo matirano, iti na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawian tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Sikaan na ibaon, tagno pa embagam dagiti puso ng agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tagno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, iban na tayo itibiyag na agnanayon. Amen. Pumararag tayo. Ipain mo kad Apo, tali Santo Domingo, tarabayan na, ti iglesyam, babayan ti simpet ken panursuro na. Idi adda dito'y daga, nagpaay kadagiti tattaom, amangas kasaba, anasaway tilaing na, nagsaway tilaing na, itataaddan sa dilangit, at paay kadmet kada kami amang ibabait iti inget simpet ken asina, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken matipagari ken ka iti timbuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Tugaw tayo.
na ito'y may basa na daw iti libro ni Propeta Jeremias. Una ti Apo, dumtingin ti tiyempo, ang makitulagak banin kadagiti Israelita, ken kadagiti tattao ti Juda. Saan to wakas iti nakitulak ko kadagiti amaga, iti irwar ko ida ijay Ehipto. Sinalungi sa itinganda, pinagtutulagan mi, idinto asyak ti Diyos da. Intundom tayong day taachim po, kasto ito, ipanakat, tutulagan mi, kadagiti Israelita. Ikabil kunto, ilenteg ko, iti panunot da, ken isurat kunto, iti puso da, siyak to, ti Diyos da. Ket isudan to, dagiti tattao. Saan to na masapul, nga isuro da, dagiti karluba da, ken kaiyan da, ang mga mo iti Apo. Ang mudak to amin at tattao, natanok man wenno nanumo. Pakawan na ito dagiti basol da, ket lipatek tun dagiti dakes nga naramid da. Kaya ito'y isaw ti Apo. Yaman tayo Diyos. Salmo responsorio. Parsuaem kanya o Diyos, tinadalos a puso. Parsuaem kanya o Diyos, tinadalos a puso. Parsuaem kanya o Diyos, tinadalos a puso. Ket ikanak iti baro, ken napudno nga espiritu, sumbat. Parsuaem kanya o Diyos, tinadalos a puso. Isublim kanyak tirag ko ti panangisalakan mo. Ket ikanak tinatulnog nga espiritu. Iti kasta, isurok to dagiti bilin mo, kadagiti managbasol, tapno agsublida ken ka, sumbat. Parsuaem kanya o Diyos, tinadalos a puso. Di mo tarirgalayan dagiti animal, amay dato na sakripisyo. Kano kayat mo kuma, isudat ti idaton ko. Di kamet maayayo ti daton anapuuran. O Diyos, ti panagpakumbabang espiritu ti sakripisyo ken ka. Di munto laisen ti puso, anapakumbaba ken nagbabawi. Sumba. Parsuaem kanya o Diyos, tinadalos a puso. Apo at dapo mga kada kayo. Iban na kayo waragawag tinasanton nga Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Idinimteng na Jesus ididiso nga asideg iti Cesarea Pilipos. Sinaludsod na kadagiti adalan na. Si asino ti anak ti tao ti panagpuna dagiti tattao. Si kakanuniwan na mamunyag insumbat da. Kuna mo ti sumatmamano asika ni Elias, kuna apay ti daduma asika ni Jeremias, wenno maisa kadagiti propeta. Ket da kayo sinaludsod ni Jesus. Si asino at ti panagpunayo? Si ti Kristo, ti anak ti sigidya ka Diyos, insumbat ni Simon Pedro. Inuna ni Jesus, nagasat ka Simon nga anak ni Jonas, agsipot ka saan a tao, nudigat ni amak sa dilangit, kinangipaltiin ken ka iti daytoy at inapudno. Ibagak ngarud ken ka, may saka abato, Pedro.
Itirabaw na ito yung pundasyon na bato bangunet to ti iglesia. Ket uray di patay dinto agbalay gikan kuana. Itad kunto ken ka dagiti tulbag ti padarian ti langit. Ti anyaman nga iparit mo dito'y daga maiparit tumet sa dilangit. Ti anyaman nga ipalubos mo dito'y daga maipalubos tumet sa dilangit. Kalpasan na imbilin ni Jesus kadagiti adalan na nga awan pangibagbagaan na nga iso ti Kristo. Manipod idin impakaammo ni Jesus kadagiti adalan na masapol ang mapanak ije Jerusalem ket adu ti sa kabaet apamarpaligat kadagiti panglakayen dagiti pangulwen apapadi ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatayak to nga mapagungarak to iti may 3 aldaw. Inya dayo basid ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Apo saan kumaakas tati sa sawem kinunana. Saan to amaaramid ken kadayta. Sinamo ni Jesus ni Pedro ket kinunana adaywan nak satanas. May saka alaped iti dalan ko. Agsipot ta saan napagayatan ti Diyos ti pampanunutem. Ludigat ti pagayatan ti tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dahil may paikyan ka, O Kristo. Naimbag-arabi tayo amin Apo. Salamat ako. Napangkabigibigang tatay. May kinuyog ko dito'y seminarista. In napagdata scholar tayo di dyan. Nakipiasta kami di Santo Domingo. Nagrubot kami dito'y trabanayuyo kada pa nagpigsamot ti Tudong. Dumanong kami di amyanan. Sersernaat mo. Isip ko na apay nagkaroon mo dahil yun apay nagsakurdan ko na. Ada nagdagasan mi nga nakibert dyan. Kay kanubigat binaya kabak da. Amuyo tinaramid da. Nangibitin da tibado na angahan nga nalabaan. Nagsardang. Laman. Isa ti kong unak na tayo amutag na tibadok ni aga arupo. Sigurado na dito ibitin yung makapulan nga nagtudo siguro. Uri man kaya yung mikar aramitin mi man tayo. No tayo dagkasaro. Ilayat-layat na ako mayat kanu kay bado nga nangro na medyo tanglit na base. Iso ka isagana yung DJ ko na ta iso ti ibitin nyo nga pasukal na kunan sukal na kunan na DJ. Iso di kunan apay no ikararag tayo maday apay nya lati connection na data badong nagpigsala power na tamadanon na di langit data na. Mangibagatin na po Dios nga agtuto. Pero naduma ka datay nga tattao datayo nga Ilocano nakadano di tayo pantay patpatsin. Dinamun punak din na minsan ako sumunga na igibalay da. Dayjay pagbuguan nga po napuno ti okis ti ay bulong ti bayabas ha. Ay madino lupa ko mati kabil ni lubain-bain kapno kita nya ta. At least lubain-bain ko man nagbugudat na si itan di man di handa makaiyawid. Ilang iwa da ko maapay nga masapol nga bayahan. Bayabas, hindi ko mabain-bain at lumatudok. Hindi, hanya makabit-bit kasi ko ma... Kaya gano'n na patpatsin tayo ng nagduma. Maya mo na gito yung ata. Ng nagduma niya, ti-epekto na. Ano yun, ti-epekto na? At pangato, di niya pamati. Maksayan, di niya talot kaya po Diyos. Isugarod nga. Doon tayo hikong ka. Alam, kapag magnatan eh, apaya, adata. Dagparparang. Nakakita ka kati buntong ita, kabutan mo ako, nagbukol na tapis-pis mo, ti kasi sidam tita pa ito, papasulam ti buntong, jay uric acid dahil yan. Lumanag ko, nag-iima mo ka, nakaisubo ka nga ta ako. Nagaduma, halakabubulan mo at paiso, nagaduma, inya epekto na makurangan na talag tayo kini. Apo Diyos, iso dito Ebanghelyo. Kanya na ti Ebanghelyo niya ti bagana, idimbagatan siya sino at ti panagpunayo, ada nang ibaga si Elias, si kakano ti may sakada ti propeta, siya sino at ti panagpunayo kunana, si kati Kristo. Kanya ti kunana, Pedro ay niya naganan, Simon may saka abato. Pedro kunana ti bato kahit nga sa uwan, ti Pedro kahit nga sa uwan, bato. Haan lang ordinary abato. Iti arama ay Kepas. Ti pangawag na handay ma-describe ti Ilocano kin English, huge rock o dakkel abato. Ti Kepas may sa word kanya data tayo dakkel abato.
Rajan. Kaabaptis na kay will build my church ko na nauray ni patay haan nanto nga at hantong agbalay gikin kuana. Kinulat to maamoy ti mang patpatay. Uri hang mapatay. Mabapa apaya isong dali dyan. Dili abigan tayo. Patayin na, di kinasimbahan mo. Dagiti ugali tayo. Patayin na, di kinasimbahan mo. Kasi ano, nagsimple. Ate, mana umutak man eh, hindi pagpa-hospital lagi ubing ko, ay madi apaya sumipngetan. Ay na kung ano sumipnget. Malas. Si kaati malas, imot ka taro. Kunod duma, pamati over arigan. Kaya hambang natin mga pakiti, simbahan tayo, kada kita sa bali nga, kakabsat tayo, pamati nga, o may mga kasabakan niya tayo, mga awisan na tayo, ana, di kita mga papatay. Kunod duma, di ka ugal yan, na hantay maikat, na iso, ginakaruaman tayo, narigat tayo maibatan. Iso di mga papatay, di kinasimbahan tayo. Ano kita, biases tayo. Ay, hindi kita bias tayo, kada kita kakabsat tayo. Ay, adim nga kasarsarita ta, amo ka pamatyan dahi ta. Sino ti Poncio Pilato nga nangisuro dahi ta? No kasapulan na ako tulungan, ayatan. Kaarubang ako tulungan, ayatan. Ludat gumangar ti mang pagpatitikin na simbahan tayo ko, di nakaruwaman tayo. Di ugali tayo nga haan nga maikat. Haan lang di tradisyonal na di tao ay abigan tayo, kung di ura di panakilagan tayo. Ludat duma, dadadaulan na, tikayat nga sa ulit isimbaan na. Kung dumahantay ka ba ulan nga ibiyat dahil ito na simbaan, ito inaldaw-aldaw nga panagbiyak tayo. Dahil dyan imang patpatay, hal na rin urayan tayo nga, matay ko rin ang simbaan, nagsiran to ako, hal na rin. Ora ito'y pailaan, mabalinan nga na tayo. Ora ito'y pailaan, di pa nagbiyak tayo, mabalinan nga, kakapsutan, at kukutirin. Tapaya, adulaunay na dyan patsin tayo, nga maksayan di dyan pamati. Kini po Jesus, mapamati iti dito na simbaan tayo. Iso ti kunana dito na kapsat, nagpintas na di ba na ibagana niya? Kunana dito adalan niya? Saan man to mamaan niya, naganan po na ni Apo Jesus. Kalpasan na kunana, mapanak to, ngagsugli at iti Jerusalem, sa gabaag ti panakatay, panakadusa, panangiruruman dagiti panglakayan. Inya dayo ni Pedro, kunana, Apo hangkas sa saul. Kanya di na Apo Jesus kanya na, adaywan na Satanas. Haan nga pagayatan ti tao, ti paayhan nga pagayatan ti Diyos ti pampanunutan, ti pagayatan ti pampanunutan. Di gamin ti saludsud at duma. Di kadipuso tayo, di aramidan tayo, yan nato. You know the word, mayan nato? Mayan nato ka di pagayatan ti Diyos, wano bukod mo. Dahil iti magpakiti simbaan. Di ka di aramidan ka, mayan nato, maisurot, di pagayatan ti Diyos, wano pagayatan. Nagpita sa ti kunana niya, aday wala sa tanas kunana. Dahil kayat ni Pedro, malagip yun, hindi namisa nga rabi, nagmisa tayo, transfiguration, dahil mabantay taburo. Kuna ni ay Pedro, ako nagsaya at kaya din dati dito, agarami tayo ti kalapaw, kaya't nangasabon ito'y tayo na mayat tigya. Kanya kuna niya po Jesus, agsugli tayo ijay Jerusalem. Intay agsugli, iti normal na biyag tayo. Tatamot ko na nakalpasan ng ibaga ng iso ti Pedro kuna na. Anya ti kuna na, iniadayo na maparigat ako na ginuyod ni Pedro niya ti kuna na, ay hangakas na sa salita. Kaya't nangasaon, han na akseptaran ti suffering, han na kayat nga akseptaran ti panagtuop, han na kayat nga akseptaran ti panakairuman, ti kayat na balay nga mamimpinsan, poch! Unaan na nakaidaangin ng haan. Ti kina-Kristyano tayo, kasingin na ti cross, isunod na ang cross. Nuhantay kayat nga akseptaran ti cross, mamatay ti simbahan tayo. Hamo kayat ti agrigat, mabalin ayamot, ti kinasimbaan tayo at nagrigat. Anya ti karigatan, pakumbaba, naligat pakumbaba. Cross ti pa nagpakumbaba. Oh! Cross ti pa nagpakumbabaan. Dati padorot tayo, kina-Kristyano tayo, lamangat, nangabakak, napulos. Cross ti pa nagpakumbaba.
Taga-poblasyon na. Taga-kalangpasan kay lang. Oo. Andan taon, cross, pinapakumbaba. Mamakawan, nadagsan di mama, narika. Nangrunano, na-insulto di katataong, inulit na pa'y. Nangrunano, na ilupag-lupag mo, iligigom nga po na tayo. Narikat di mamakawan, cross di mamakawan. Naman niya tibagana, iti kinakristyano tayo, arapupon tayo dito, ipan na kairuruman daw. Ano talikodan, no, kumano, kinaharit ka, kinmarit ka, nangitimangsit ka, panantalikod kinakristyano dito. Ay, tibagana, itid mo na tayo kinakapunta. Isurot mo na tayo Kristo, sugarod nga di kunana, numayan nurot, di jay aramidan tayo, iti pagayatan di Diyos, silibiyat asimbaan. Nang tila pang panunutan ka, di bukod mo pagratsakan, bukod mo pagimbagan, nahanga pagimbagan ti kaduan, ay natay atat ang simbaan. Adayo ti kayak na nga sa ulit ang simbaan. Halatata, amo yun ni San Benito, ay Santo Domingo, kahit na sa ulit ni Santo Domingo, diyak piyesta tatapati, nalaing nga ng iwaragawag, imbiyag na tinwaragawag na, iti college ko na amo yun ibiyag na ni Santo Domingo, inla ko na dali libro na ito na laang kadalitay na banglaw. No, anya di kapakdan kanya na kaya na ito tapno ag benefit para ay ag ginawa tapno ag sagrap dagiti dagiti awanan dagiti papay nga naganan dagiti ag kasapulan. So dagiti taon tayo di jati pudno ang Kristiyano. Ibang panunutan natin Kristiyano hala nga gibukod tayo. Di pagayatan ti Diyos, pagayatan ti sabali kada tayo. Una kapsat kas di karit na ti kinakristyano tayo. Tapno mumato di level. Mumato, titukat ti kinakristyano tayo. Tiyo mo na nga aramiden, panunutan, maibagay ka di jar aramidat, iti pagayatan ti Diyos. Dali ti abigat, kiskis sayan na nga ta, ti pamatik tin Kristo, uno buo di pamatik tin kuana. No, at anyang dayayan, ti maikadwa nga sa lutsod, anya ti aramido mo, kabaulak ka di nga ibatan daya para kanya ka Kristiyano, gaputa at tapno ag benefit ti sakali. Ana nga gibukbukot ko ti pampanunutan. Awis ni kina Kristiyano, no kaya't yung ibaga nga dito pinundar na nga simbaan, na ipatakder ti rabaw ti bato, natibker. Ida tayo di mang patibker. Kanya ti ekspektaro niya mang patibker ti simbaan. Isuda. Ana. Kasi ano patibker ti simbaan mo dito sa sito. Datayo ati pakakitaan da. Kaya nga ito, di para kanya, iti sa pali, tapno guminawala. Kaya nga sakripisyo, di pride mo, tapno laan at nakapya, kay Berti Kristiyano. Kaya nga ti mamakawan na agayat, uray no mairurumang ka, gaputa Kristiyano ka. No, nainayon tayong aramidan di dyan, rumrumuar di kina Kristiyano, at di diya tumangtang ka di kina Kristiyano. Panagdato. Kumararag tayo kakapsat at na tayo kinrito'y adapon tayo. Makaiayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Kaya
pinasantuan ng Iglesia. Apo babaen ti panangibaba at ni Santo Domingo ti mudem kat asi dagiti karararag mi. Gapo ti bilag daytoy a sakripisyo. Pasingkedan ken salakniban kat ida salakniban kat tagrasyam dagiti mangikaskas ti pamati gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo at ako mga kayo. Itag-ayo dagiti tapos puso yo. Nalalang sa tagay. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karikat rumbe. Ut noon ay amay karikat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin, katagnanayon a Diyos dapo ken Kristo nga apo mi. Taaramidem at iglesyam ibunga na adi agresat, ti baro apakakitaan ti kinasimpet, babayan dagiti nakakaskas daaw apa nagbiag dagiti sa santos mo. Kaya di paay mo tinalawag apaneknek ti ayat mo kada kami. Kastapay ababayan din isang sangayan na pagpatulad da, maawis kami agbiag, tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan. Kaya't babayan ti makaiayo ken ka apan nang ibaba et da, ipaay mo tapan nalaklib mo kada kami. Isot gapo na ang makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, kaya't agraragsak kami ang mangidaydayaw ken ka ket kunami. Santo, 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 di apo Diyos dagiti amin napaswan. Ilangit ken daganap mo, nga hindi pa kay daydayawan. Hosana, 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 Hosana iti kamatwan. Hosana, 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 Hosana iti kamatwan. Malaydayaw di umay, itinagan ti apo. Hosana, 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 Hosana iti kamatwan. Hosana, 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 Hosana iti kamatwan. Ud noonay apo biig ka kinasanto ket sika ti bubuayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga ti paay mo ti espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinis-pisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangantay amin iti daytoy, kadaytoy ti bagi, isa may yawat o amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninten ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti darat, darat ti baro, ken agnanayon na tulag, iso amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Di misteryo ti pamati. Kahit ni Cruz mo, keling ka panagunga, inakapit sa lakan, sika manugot isang alubong. Iti ngarod pa nang ilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idakon mi kan taapo ti tinapay ti biagten ti kalis ti panatay salatan.
Agyaman kam ken katem paay mo amay kari kami, nga dito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi ako, tada kami makirano, di bagikan dara ni Kristo, pagkay kay sana kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pang dadapo di iglesia manaysak na piti sa malubungan, at palayrayom dayak na anadyusan. Laglagi pang ni Francisco a Santo Papa mi, di Marulo, nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat niya pimusayan, kasi inanamat ipanagungar tanto iti silong takaasim. Awaten kat ida iti silong taranyak mo pagkakitaan natin kay tirupan ropa. Dawaten mi apo tayo paay mo nga takaasim kada kami. Aralidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to keneng gasatan na Berhen Maria nga inati Diyos, dinagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kat dagiti amin na sa santo, isuda anak apudno anak serbikan ka dito'y daga. Makikadwa kang tukad met kadakwada amang itantan o ken magidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaisa ken Kristo ken itisilong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na ibigan ka man nakabalin na ama, ti amin na dayaw ken gloria iagnanayon nga awan ti dana. Amen. Hintay umararaw iti ama, kagwalgon tayo iti kararat ngayon suro ni Apo Jesus. Kada tayo, Amami nadat sa langit, madaydayaw umatinagan mo, dumteng umati pagayam, manungpal umatinagan mo, ito'y gala sa bilang. item kalakang kaldaw ito'y, ikaneng ni ipatinayon kaldaw, pakawanay na itilason ni ang kasnay pamawan mi, kalagin na mabasol ka kami. Dinamamay baybayan. Salakan ang pipinakas. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadaliti amin na pagdaksan mi. Item kada si aayat ti kapya kadaliti aldaw mi kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon bumalaeng na iti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangurkuray mi ti kinagasa tanam namatin mi. Ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Upang ikiray na nakapaligyan dayaw kagnanayon ng Diyos. O apo mi a Jesucristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibati kada kayo. Kapya nga gapukan niya. Tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol biti mingmingan. Duli ka ti pamati ti iglesia. Tetas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapyaken panagkaykay sa si kanagbiag ken agari, idag nanayon nga awan tinggana. Amen. Ilapya ti apukan kanayon kumangad ka kada kayo. Salakan. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya. Sa maingkan ka nagitibas basol tinubong asya naman. Cordero de Dios sa maingkan ka nagitibas basol tinubong asya naman. Cordero de Dios sa maingkan ka nagitibas basol tinubong asya naman. Agtoy niya po Jesus, at iti kordero ti Diyos sa mangikat ka iti basbasol ti bugo. Nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayanan. Ang kanyang Panginoon niya, may sinasay sa iba't Serbi, ako si Kani
na di maibos di ba nga ang mahinabagnos. Ako sikat ibigin ni, ako sikat isilaw ni, di ka may karigag serbi. Ako sikat di ka as may sabangan, mamilila ni pinagan, kasta tayo nagserbi, di ako narako, nalasinan mo. Tumararag kayo. Ipaay mo kad apo tati iglesia, babaen, dinimpas ni kan nga ayat na, masamay itibileg, dahil tinailangitan na sakramento na inawat mi itapias tali Santo Domingo. Iparang ay mo kadi, pinarang ay mo idi ti iglesia, babaen, di panangas kasabana, tulungam kadmet ita, babaen, di panang ibabait na, gapuken apo Meso Kristo, anak mo kat Diyos, isa magipagbiag ken magipagarikan ka ititimpuyo ti Espiritu Santo. Dios nga nayon nga awanting ka na. Amen. At dapat itatibalit tayo. Nagitiba nga taga uling Cervantes da Iner ken Richard umay da patakader di jay 11 commandments tayo. Well, 11 tatana nyo mo. Hindi may ka 11. Gisupot ka, agsipot ka. Courtesy ni Sir Valero, niya kinumati luwe ko, itila union. Apostolate na kami lagi patpatader di Ten Commandments, ito'y aming nasimsimbahan ka, ito nalpas na tayo niya, so nga, ito'y rungitan mo, bigat kapag yamanan tayo, karkararatan tayo man. Pag naawan tayo man, happy birthday. Richard. Ay talo ka. Happy birthday kadagiti at birthday. Palakpakan tayo. Iapo at dakumata na tayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Nagpasan din na Santo na misahin tayo, ti Ayat, ti Kapya, ti Apo. Nagyaman tayo. Ay pagkarabi tayo, amin, Apo.